Kainutikchuk ko Mike Ng'eno, matachak en sirutik chebo betutab raini, makekere en kitabutab Romanik, kurgetab 12 koitetab 1 ak 2. Mwae kole, noton anyun chekitupche, asomok mising en rerenosiekab Jehova, ale okoite borwekwok koik tiseiwot nesobe, netilil, netochokse ak kokesunotke, netochokse en Jehova, noton ko boisieng'wong nenyolu. Amu oyoniengei ateptab betusiechu, ako ingewalak en kolelitetab kabwotutikwok, sikobit onai komie maket nemie netochokse ak kokesunotke nebo Jehova. Sirutionon, amoche keng'alalen maket nebo Jehova. Kenai kele nee kit nekimoche chito Jehova. Makeweken kinam keker kong'eten kitabutab Taunet, kingoyai Jehova chito, ko kinee maket nekimokyin Jehova chito? Kinyo chito kong'eten taunet ak kotestai kotakai kobisto. Konyo chito kotai koyai makutikyik, kotai koyom Setani, kotakai kokikosto chito en pongonutikab Jehova. Lakini kamwa sirutionon kole yoche kewalech en kolelitetab kabwotutikyok sikenai maketab Jehova. Kasarta nekimi nguni, ko kikesop kityok en sobet ne nenyon, nemokikere amakikuitosi kele nee kit nekimokenech Jehova. Ining'et chito subui, ing'ete ko kawaida kityo. Iwendoti iyoe boisioshekuk ak ikere kityo kouon kawaida. Lakini yoche inoe ile kan kemo ko ng'o nekoribin? Kan ing'et subui, ko nee maketab Jehova en inye? Yon irue kemo, ko nee maketab Jehova en inye? Nee kit nemokenen Jehova koi chito nekiyain? Mwa sirutik chetililen kole kiyai Jehova chito en itondanyin, en chamenyin, en makenyin. Ako kimoche Jehova chito koyai boisiet ne nenyin. Mwa sirutik chetililen kole kikonosto, kikobakach ortinwekab Jehova. Lakini kamwa raini sirutik chetililen kole makiyoniengei ateptab betusiechu. Kasarta nekimi nguni, ko kikobit tuguk chechang. Betusiek chekimi nguni ko kikowalakis. Kasarwek alak ko kimakou ni kiu nguni. Kikobit tuguk chekikowalawalakis. Kikomildamildakei tuguk en emet. Mwoe sirutik kole mildokei emet. Kikoit tuguk cheterterchin. Oino kekose kebore kakoit okot kanisosiek chebendi biik kanisa bokoot oindet. Yaani nekotobendi kanisa bokoot Jehova, ko kokobakach rutetab Jehova sibokoot oindet. Kakoba biik kanisa asibokoot cheptolelisiek chemiten en kanisa orit. Kasarta nekimi nguni komakou kaniset nekitam. Kaniset nekitam kosoe kou en kitabutab Boisionik. Kaniset nekimi kibakenge, nekirukutikei, nekisoe ak kong'ololsechin Jehova. Kaniset nekimoche Jehova. Mwa Jeiso Kristo kole kinyo ko inendet nekiik oret ak koterekta kaniset netai en kitabutab Boisionik. Lakini echek ko kikebe kot kenoste, kikemaste en oret, kikebakach maketab Jehova. Kakomwa sirutik chetililen kole kecheng maket nebo Jehova. Nee kit nekimokenech Jehova? Nee kit nekimochenech Jehova? Kamwa sirutik en kitabutab Tienwogikab Kolosunet 137 kole kikinam keng'obu ketubosiekchwak ak tuguk chekikiboisien chebo tienwogik en olimbo Babylon ye kingokilut lagokab Israel. Kole ko kingeker kibwote ng'wonindo amun kikiboisien en kotab Jehova. Kasarta ne yon kakonamsto chito en oretab Jehova, ko kasaraton ele inome Jehova kobir chito. Kibir lagokab Israel, amoche asoman kitabut, asoman en koitetab 1. 137 verse 1. Kikiteben en kekutab oinosiekab Babylon, kikirirtosi en oloton ye kingibwat Sion. Kikikortoti ketubosiekyok, kikikartaten ketubosiekyok ketik chebo kererusiek en kwenutab emonoton. Amun kimokenech tienwogik en oloton chekiilulech, ak kimokenech boiboiyet ichek chekinyolilech kolen, otienwech tiendo agenge, ee, tienwogikab Sion. Mwa sirutionon kole, bichuton kikakilul lagokab Israel en kasarano kingokakouit, kiba lagokab Israel kotai kobistoen. Kochamda Jehova kiwo kinet lagokab Israel en olimbo Babylon. Kilul amun kian kouekitun mugulelwekwak ak konosto en oretab Jehova. Kimotokomi kou maket nekimoche Jehova. Ko kingimut koba Babylon, kwa keseret en Babylon. Ko kiit kasarta nekimwa kole kiriryo ye kingoker ketebosiek chekikong'ob en ketikab Babylon. Kole ko kingoker konome korwokyi mugulelwek ak kobwote olimbo Zion. Kole kobwone akichek biik chekinyolil ak kole otienwech tiendab Zion. Kole kitiendo ano tiendab kotab Jehova, emiten en emet nemonenyon? Kemi nganaset age neter. So, sirutichu tililen konetech mising kikuyen kenai kele yon kakinoste en ng'oliotab Jehova, yon kakibe kotor keloikitu, ko Ko kobirech Jehova en tuguk cheterterchin. Ak kowekwech komoche komutech oret ne noton nekimokenech. Noton amune sikai komwa kole en kitabut nikan nikobo kitabutab Romanik, kole asomok mising ale okoiten borwekwok. Kasarta nekimi koyamkei kikoiten borwekyok, kewalech sikenai maketab Jehova. Nee maketab Jehova en kaniset en nguni? Nee maketab Jehova nguni en emenyon yon miten tuguk cheuen cheuchu? Yon mi challenges cheuchu, mi mionwogik, ibore kekus kong yu komi corona, ibore kekus kong yu komi chereng'endet, ibore keker yu komi beek cheloe biik. Yoche kebe keteb kele nee kit nemokenech Jehova? Ano ole kikibuten? Ma sirutik chetililen kole obwan asikokeng'alal. Kole okot ngobiriren tengekwok kekwok, kole otilili ak aun tor koi keteluchi. So kimoche kekas ak kebe kecheng maketab Jehova. Kakomwa kole matkiyonien kei ateptab betusiechu. Ingowolokse tuguk, ngobendi biik kotokai komakomoche ng'olyotab Jehova, kotai makokose ng'olyotab Jehova, ko kakoyamkei echek chekiywei Jehova kecheng oret kenai kele nee maketab Jehova. Amoche kebe yon awendi akesu mara aibe mising, amoche atebenak ale nee maketab Jehova en sobonwekwok? Amoche chitugul ing'ololchi muguleldang'ung ak imwa ile kingoyoin Jehova kou ye kiyaite ko kimoche nee en inye. Amoche icheng ak inai maketab. Amoche sikesaa kibagenge ako wendi kotoretech Jehova ak kokimitech. Ongesaa. Kamuktaindet Jehova, kitororin, kikonin kalosunet ngo Jehova nenyon amun i Kamuktaindet neikoswech. Iwektech Jehova nenyon kenai mising makeng'ung. Kenai kele nee maketab sobonwekyok. Kin iyoe chito ko kiimokenech nee. Jehova nenyonet, kibwone tang'ung. Tililech anyun ak ituchech ak iwektech keweken kokeny ele kiimoche kaniseng'ung komi. Kasarta nekimi nguni kokouit, lakini kimokyinikei Jehova. Wekten kaniseng'ung sikenai makeng'ung. Tiny muguleldab agenge agenge. Itilil Jehova. Mi chi nemi yu nemoe kokonin. Asochini Jehova nenyon ale siwal ak ituch en korotikuk. Itililwech Jehova nenyon, nyochin kat en tengekwokikwak. Nyoiwech kat en emenyon ak itililech amun kichomin ak kiyonin Kristo Jeiso Kiptayandenyon. Amen. Sikoberurok Jehova.